Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ, zuhꞈ maˆ kaꞈ daꞈ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu aꞈ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50, ka naˉ ehˉ 20. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Suh law hk'a te awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ uiˍ k'ai pa k'ai ve htaꞈ nyi leh, loˍ ve awˬ ceuˬ chi pa k'ai ve law. Maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a ve law. A shaꞈ 30 hk'awꞈ ga laˇ-oˬ yoˬ law k'o lehˬ, liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ liꞈ henˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve, hk'aˬ ma shiˍ ve, hk'aˬ ma cheuˬ ve, hk'aˬ ma puiˉ taˍ ve k'oˆ ve chi a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ law. A shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ k'o lehˬ, laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ teˇ maˬ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ ve chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ la ve law. A shaꞈ 40 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ-oˬ k'o, liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, graduate tehꞈ k'oˆ ve maˇ chaw k'o bawehˆ naˉ, university awˬ hk'aw lo graduate k'oˆ ve, uˉ tcuhˍ hk'aw leh aˉ poꞈ lonˉ g'a veuꞈ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ chi a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ law. Hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a ve le, a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ law. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ chi ma ma maˇ g'a henˇ leh bawehˆ maˇ g'a kaꞈ, hpu shi ca g'a leh paw sha chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'o lehˬ, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ g'a lawˬ lawꞈ ve hpu shi ca hk'aˇ teˇ maˬ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ tuˬ ve chi leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ-oˬ law. A shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi a yeˇ maˇ cawˬ. A shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ zuhˇ-ehˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ chehˇ k'o, nawˬ tuꞈ nawˬ ca ve ceh yoˬ. 50 hk'awꞈ gaˬ k'o lehˬ, hpu shi ca ve laˇ, yehˬ k'a laˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ zuhˇ-ehˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ-oˬ law. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve a yeˇ maˇ uiˍ, pfuhˇ tiˍ hk'a shuˍ-ehˍ awˬ meuˇ meuˇ tawˆ la-oˬ ve yoˬ le. A shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ k'o awˬ hk'aw leh, shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ taˍ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ chi a yeˇ maˇ cawˬ-oˬ law. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ-a laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a g'aˇ g'a jehˇ leh pe se g'a yuˬ ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ maˇ k'awꞈ loˍ la ve. Awˬ lawn k'o, a shu yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ jehˇ ve 60 hk'awꞈ gaˬ leh, shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, shaˉ naˉ kanˉ te htaˇ caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ jaˇ leh, shaˉ naˉ awˬ hk'aw g'a jehˇ htaˇ k'o, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ paˍ maˇ cawˬ leh, yawˇ tiˉ-ehˍ awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ ve teꞈ chehˇ maˇ te caˇ puiˉ puiˉ aˉ hk'aw lo jo baˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi pa 60 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ loˍ laˇ-oˬ law mehˍ. Daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. A shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ, nawˬ ve yehˬ lonˉ hawˉ yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ taˆ-e ve, yaꞈ-e ve chi nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te tuˬ nawˬ ve hkui tcuhˉ k'o chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, nawˬ ve yehˬ lonˉ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ kanˉ te maˇ g'a-oˬ. Nawˬ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ tawˆ la gaˬ leh, nawˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw ceh nawˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. 70 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. 80, 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ ve hk'aˬ ma ca g'a ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ. Yehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yehˇ kaꞈ maˇ yehˇ puiˉ-oˬ. Bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi ma sha sha te chehˇ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, leuˉ leh a yeˇ uiˍ laˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ chi shaˍ uiˍ la k'o shaˍ loˍ ve maˇ laˇ ve maˇ heˆ law. Shaˍ uiˍ la k'o shaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ i k'ai yawˇ k'ai leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh hk'aw hk'a g'a cawˬ tuˬ loˍ la ve law. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ hawˍ ve loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a taˍ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ sha. Chi pa taw, suh law hk'a te awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ i ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ e ve awˬ yanˇ te leh, oˇ mawˇ la leh suhˍ hiˉ chi k'awˇ chi suh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve teˇ meh shu po kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi ha pa hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve mawˇ la leh, mawˇ la ve teˇ nyi gaˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon maˇ g'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ haꞈ shaˉ piˇ pa taw chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, g'a haˍ g'a g'awˇ leh g'a tuꞈ hkanˍ suh ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ jaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e, suh law hk'a te awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu laˇ te laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ 20 awˬ lawn chi ve lehˬ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ yawˇ htaꞈ haw ca piˇ-aˉ ve pa taw, awˬ pa maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hui htaꞈ naˍ taweh te la ve htaꞈ hkiˉ leh, Yoˇsehꞈ geh ca lawˬ hkawˉ laˇ ve teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te tawˆ la leh, yaꞈ nyi nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e chaw maˇ maˇ chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ a shaꞈ 17 hk'awehꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, awˬ pa geh chehˇ ve pa taw, awˬ pa haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh, dawˇ law kuiˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e maˇ nawˇ maˇ hteh ve zuhꞈ maˆ, jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve zuhꞈ maˆ kaꞈ yawˇ maꞈ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ 30 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, 17 hk'awꞈ ve awˬ leuˉ yawˇ lehˬ shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve, a laˬ 13 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a hpehꞈ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve, shu hk'aiˉ ve, shu shawˍ baˬ ve, shu leuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve, a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw piˇ g'a leh, yawˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh, yawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ ve htaꞈ kanˉ te tuˬ pon a hkaw-anˬ piˇ ve hk'e le, Yoˇsehꞈ ehˉ jawˇmawˇ taˍ hpehꞈ la ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, yawˇ suh ve 110 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, 1 hk'awꞈ te leh 17 hk'awꞈ awˬ pa geh g'a chehˇ leh daꞈ ve g'a hkanˍ ve, 17 hk'awꞈ te leh 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˉ htawˇ, 30 hk'awꞈ te leh 110 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ lehˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ kaꞈ shuiˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chi hk'e daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'a nyi htaˇ, teˇ maˬ Yoˇsehꞈ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve le. Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha ka tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ma, ka naˉ 13 14 awˬ hk'aw lo g'a nyi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ htaˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve chaw ceuˬ shu mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ ve, awˇ ha hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ hui yawˇ htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ yuˬ leh g'a tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve pa taw, oˇ ve lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve shu ceˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo htaˇ ca biˇ la leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hawˇ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve shu ceˬ g'a te ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh lo chehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ mawˬ aˉ ve zuhꞈ maˆ chi ve htaꞈ shu ceˬ hpehꞈ chehˇ kaꞈ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ kaꞈ maˇ hpehˇ k'ehˆ. Lehˬ chi pa taw Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ htawnˍ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ g'a te htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ tehꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ tuˬ loˍ ve mehˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ te. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ lehˬ chaꞈ chiˇ ve kanˉ chi htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'a ca te yaꞈ tuˬ le ce. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh piˇ a ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ a ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve shu miˇ shu yaˇ htaꞈ guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve chi ve htaꞈ yawˇ jaw k'ai ve htaꞈ pa taw, yawˇ htawnˍ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Shu hk'aiˉ piˇ leh htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw, g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ k'a hkanˍ yuˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Tzuhˬ maˇ dawˬ, fiˍ maˇ dawˬ, taˇ pyawˬ maˇ te, ha lehˬ tuˬ maˇ te. Chi hk'e ve chaw awˬ chaw hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ, hk'a te chaw hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ-oˬ tehꞈ shu k'oˆ laˇ k'ai yaˇ piˇ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a ca te heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve g'a tuꞈ hkanˍ ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ ve law tehꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve, venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ a jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo choˬ kaˬ lo hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ngaˬ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve, Jawˇmawˇ a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ. Jawˇmawˇ ngaˬ k'oˆ piˇ laˇ k'o, ngaˬ htawnˍ hk'aw g'a peu eˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 41, 44, 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ hk'e le te g'a hkanˍ kaꞈ, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ ta yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve. Nawˬ-ehˍ, ngaˬ-ehˍ, venˇbaˆ cawˬ leh g'a hkanˍ ve laˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ leh g'a hkanˍ ve laˇ? G'uiˬsha lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve tehꞈ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8, 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ te leh daꞈ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ shiˍ leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ chi ve lehˬ awˬ leh meuˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ haiˬ ve meuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ suh yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 50, ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ hk'oꞈ e laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ kaꞈ choˬ kaˬ lo taˇ teh taˉ laˇ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'oꞈ e laˇ mehˍ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ chi yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ taˉ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve Eˇjiˇtuꞈ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, a laˬ hk'e awˬ ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo Moˉseˍ paw la ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a tawˆ e ve, Moˉseˍ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ awˬ co e Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Yawˇshuˆ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yuˬ tawˆ la ve, yuˬ laˬ taˍ ve, Yoˇsehꞈ ve awˬ moˍ ku teˇ hpaˍ htaꞈ Sheˍhkeˍ venˇ awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ g'a te kaꞈ, chi ve lehˬ ngaˬ ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve yehˬ yoˬ, yawˇ maˇ dawˇ. Yawˇ nyi ma hk'aw chi ve htaꞈ maˇ sheˉ lai. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve, yawˇ chi hk'e htaˇ yawˇ chehˇ taˉ kuiˬ Sheˍhkeˍ venˇ htaꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve, yawˇ dawˇ law ve hk'a shuˍ awˬ yanˇ ngaˇ ha hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ nawˇ-o kaꞈ, yawˇ ve awˬ moˍ ku, yawˇ ve awˬ g'awˇ ku htaꞈ yuˬ leh, yawˇ chehˇ taˉ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Sheˍhkeˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, yawˇ lehˬ ngaˬ lehˬ chaw ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ Hkaˍnanˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw tehꞈ yawˇ dawˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve law. Chi pa taw awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ daꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chi ve teˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve ceh teˇ taˇ ha lehˬ chehˇ, nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ. Ngaˬ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jehˇ g'a jehˇ tuˬ ve, Yoˇsehꞈ hk'e le dawˇ law ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve law. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ bon g'a ve htaꞈ cuˇ leh, chaw maˇ chaweh htaꞈ awˬ bon te piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o, ngaˆ awˬ hiˉ hkeh awˬ meuꞈ hkeh naˇ g'a jehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, nawˬ k'oˆ cehˬ teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpfuh g'a jehˇ g'a caˇ g'a ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ ve jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ chi g'aˇ ceh maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Teˇ taweh maˇ heˆ le, yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon chi htaꞈ g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw, suh law hk'a te awˬ bon g'a ve law k'oˆ ve chi k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma pa k'ai kaꞈ pa k'ai G'uiˬsha k'oˆ ve chaw vawˆ ciˇ a ve, 17 hk'awꞈ e ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh 110 hk'awꞈ suh e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'oˆ ve chi yawˇ maˇ hpehˇ k'ai. G'uiˬsha ve ka tiꞈ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ awˬ bon g'a ve tiˉ maˇ heˆ, shu htaꞈ kaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, nawˬ ve ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ teˇ taw awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ taˉ jaw le. Te piˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ shu htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ ve k'o, nawˬ te piˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ shu nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te ve, hkunˉ te ve, yawˇ awˬ hoˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, geh kanˉ te ve chaw kaꞈ yawˇ maˇ ha k'aˉ piˇ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ ha k'aˉ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ te ve, hkunˉ te ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ cawˬ ve, awˬ yanˇ cawˬ ve, htanˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ ponˬ a laˇ k'o, shu yawˇ htaꞈ maˇ nyi-oˬ maˇ ga-oˬ, shu yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ-oˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. A shaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le uiˍ la tuˬ ve, nawˬ saˍ laꞈ g'a te ve, nawˬ hk'a sheh g'a te ve, nawˬ jawˇmawˇ g'a te ve, nawˬ hkunˉ g'a te ve, nawˬ awˬ hoˉ g'a te ve, nawˬ uiˍ tcuhˉ mvuh tcuhˉ gaˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, shu nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ, shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ pon nawˬ maˇ ca leh Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ awˬ bon te piˇ taˍ ve yoˬ law k'o, leuˉ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ peuˬ leh nawˬ ve meuˇ hk'awˇ nawˬ ve k'aw jaw chi htaꞈ nawˬ yaꞈ e ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve, chaw maˇ maˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh haꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw suh law hk'a te suh htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ miˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon g'a ve htaꞈ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ peuˬ, g'a shiˍ taˉ peuˬ chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Chaw maˇ chaweh awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh kanˉ te piˇ k'o, shu haꞈ ve, shu yonˍ ve, shu nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ mawˇ daꞈ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui jawˇmawˇ g'a hpehꞈ htaˇ, awˬ hoˉ g'a te htaˇ, ngaˬ hui kanˉ g'a te htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ngaˬ hui maˇ te leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ leh shu haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw awˬ leh hk'a gaˬ awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ lehˬ ngeh jaˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, ngeh jaˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te peuˬ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, maˇ ha lehˬ g'a ve, caˇ maˇ mehˍ g'a ve, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve yaꞈ nyi taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, suhˉ ve maˍ ve hk'e iˉ kaˆ shaˉ hk'e teˇ hkui tiˉ peuˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw keu chaˆ keu tawˇ keu taˍ leh beuꞈ naˬ jaˇ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha peˍ laˇ pa laˇ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi le le, ha lehˬ ha k'a chehˇ puiˉ la tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw uˉ peunˍ leh dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kawˆ nyi ga hpehꞈ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve bon g'a shiˉ g'a ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw chaw maˇ maˇ awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ nyi ma shiˍ hk'aw venˇbaˆ piˇ chehˇ htaˇ, nawˬ nyi ma shaˍ kuiˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ lawˬ. Nyi ma g'a hui ve chaw Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kuˬ. Nyi ma g'a hui ve chaw Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kuˬ. Nawˬ nyi ma shaˍ kuiˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ lawˬ. Nyi ma g'a hui leh mawˇ hk'oˆ hawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Jawˇ